פיין און גוט. אונז האלט מיר דא. וואס לאכסטו מושי? מושי דרייט א קאפ. ניין מיין נישט נאכאמאל. מען האלט שופטים י ט, שופטים י ט. און מיט דעם גיימיר אונז אריין אין די לעצטע חלק אין ספר שופטים, די לעצטע מעשה אין ספר שופטים, וואס איז די מעשה וואס מען גייט זעהן אין פרק י ט, פרק י ט איז בעצם די די פרק י ט אין שופטים איז א ביטערע פרק, ס'איז א ביטערע פרק ווייל ס'איז definitely די most traumatic פרק אין גאנץ תנך, trauma איז כפשוטו, meaning ס'איז נישט, ס'איז א שרעקליכע פרק, ס'איז די מעשה איז מעשה פון פילגש בגבעה, און ס'איז פשוט א, ס'איז emotionally ממש א שווערע מעשה צו ליינען, ס'איז, איז די מעשה דארף מען עכט ליינען מיט א בראשית חומש אפן. יעצט ס'דא, ס'דא אזוי, ס'דא אפאר מינע וועגן ווי אזוי די נביא קען דיך hint ן, שיקן צו אנדערע פלעצער, right? נוצן ווערטער, נוצן, נוצן צו ס'איז phraseology, צו ס'איז מצד די תוכן, אז דו זאלסט טראכטן פון א אנדערע מעשה, און ארויסנעמען די מסקנות פון contrast ן און compare ן און ס'דא, יא דאס איז בעצם א זאך וואס מ'דארף טון. למשל אין די לעצטע פרק, כ'האב עס נישט אויסגערעדט ווייל כ'האב נישט געהאט קיין אויסגעטרויטענע מהלך, אבער ס'איז זיכער אז ווען ער רעדט פון די מעשה פון די חברה האבן דארט גע'גנב'עט די תרפים פון פון די בני דן האבן גע'גנב'עט די תרפים פון פסל מיכה, ס'איז יעדער איינער האט זיך דערמאנט רחל גנב'נעט די תרפים פון לבן און לבן נאכלויפן און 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 לבן קען נישט צוריק fight ן אזוי ווי מיכה קען נישט צוריק fight ן און און בקיצור ס'איז זייער א פיין יעצט וואס איז די משמעות פון די פון די comparison? כ'ווייס נישט. יש לעיין בזה, אבער ס'איז זיכער אז ער וויל דו זאלסט אהין גיין, right? ווייל דאס איז, ס'איז ברור אז אז דאס ליגט אונטער דעם. דא, דאס איז נישט אזוי. שופטים י ט איז נישט אז ער וויל דו זאלסט טראכטן פון די מעשה בסדום, ער האט פחות או יותר גענומען, meaning אויב דאס וואלט געווען א paper וואס מ'דארף אריינשיקן אין קאלעדזש וואלט ער געפעלט, ווייל דאס איז plagiarism אויף די העכסטע מדריגה. meaning basically ער האט גענומען די מעשה פון לוט מיט סדום און ער האט געקאפיט כמעט verbatim די מעשה. סאו ס'איז כמעט ווארט ביי ווארט די זעלבע מעשה. און די שאלה איז וואס איז די משמעות דערפון? right? ווייל ס'איז נישט סתם ער זאגט ער פשוט ער נעמט chunks פון פרשת וירא און עס איז די גאנצע מעשה דא דערמאנט דיך אזוי שטארק דערפון, און נאך אונז גייען מיר ענדיגן שופטים י ט, איך מיין coincidentally איז עס אויך בראשית י ט, אויב איך האב נישט קיין טעות, אויב איינער האט א חומש קען ער טשעקן. יעצט דאס איז אבער coincidence, דאס האט גארנישט צו טון מיט, דאס איז גארנישט, אבער אבער בעצם, פיין, איז ערשט לאמיר זען די מעשה אן טראכטן פון סדום. אויב מען דארף נישט, לאמיר יעצט זען די מעשה כשלעצמו, לאמיר פרובירן צו פארשטיין די מעשה וואס עס שטייט, און נאכדעם, איך ווייס נישט צו מען קען היינט, ווייל היינט וויל איך בעצם אריינכאפן די גאנצע מעשה, און נאכדעם וועלן מיר פרובירן צו פארשטיין וואס די משמעות פון די מעשה, וואס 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 גייט דא פאר, און again, מען דארף יא. ויהי בימים ההם, איז געווען אין יענע צייטן, אין וועלכע צייט רעדט מען דא פון? אנהייב תקופת השופטים, לכאורה ממש גאנץ גאנץ אנהייב, מען האט שוין געזען אז די מעשה פון פסל מיכה האט זיך אנגעהויבן מיט א רעכטע אייניקל פון משה רבינו, יונתן בן גרשון בן מנשה, אויב לויט ווי די בעלי מסורה און חזל לערנען אז מען רעדט דארט בן מנשה מיינט בן משה, און ס'איז אויך מסתבר ווייל ס'שטייט יא די לעצטע ווערטער וואס האבן געזען אין פרק י"ח איז כל ימי היות בית אלהים בשילה, כל ימי כל ימי היות בית אלהים בשילה איז 300 יאר, so אויב דו ווילסט זאגן כל ימי היות בית אלהים בשילה איז כפשוטו, אדער meaning נעם אוועק די ערשטע פאר יאר ווייל יהושע האט נאך געלעבט און בשעת יהושע האט געלעבט איז נישט געווען קיין עבודה זרה, איז איז די מעשה פון פסל מיכה ממש ממש גלייך נאך יהושע איז אוועק, און דאס אויך איז אין יענע בימים ההם. מלך אין בישראל. שוין די דריטע מאל וואס אונז האבן די פסוק אז מלך אין בישראל, ווייל דאס איז וויכטיג פאר יענע מעשה, ס'איז וויכטיג פאר די מעשה, ויהי איש לוי גר בירכתי הר אפרים, so ס'איז דא א לוי וואס ער וואוינט פארשטופט ערגעץ אין די ענד פון הר אפרים. ויקח לו אשה פילגש מבית לחם יהודה, so ער האט גענומען א ווייב פון די south, יא ער האט חתונה געהאט מיט א פרוי פון בית לחם יהודה, אונז זענען באקאנט בית לחם יהודה, אונז האבן גראדע שוין געהאט דא בית לחם יהודה גע mention ט אפאר מאל, איז יא דער לוי יא איז שוין די צווייטע לוי וואס אונז קענען פון בית לחם יהודה, right? די אנדערע לוי האט אויך געוואוינט אין בית לחם יהודה, און ווי האט ער געוואוינט? אויך אין הר אפרים, so סתם אזוי די מעשות זענען ס'קען זיין אז אסאך מענטשן, meaning ס'איז דא אפאר לוויים כנראה אין בית לחם איז דא א גרויסע קבוצה פון לוויים, און כנראה קיינער פון זיי האבן נישט ווי צו וואוינען, whatever, ס'איז אינטערעסאנט, ס'זענען צוויי לוויים וואס ביידע וואוינען אין אין הר אפרים. so גראדע איז פארקערט, יענע לוי קומט, ס'איז פונקט פארקערט, יענע לוי קומט פון בית לחם און האט גע move ט קיין הר אפרים, דער מענטש וואוינט אין הר אפרים און ער האט חתונה מיט א פרוי פון בית לחם יהודה, so whatever, ס'איז די אנדערע וועג. פיין, ווי? פילגש מיינט אז דאס איז נישט זיין. ויקח לו אשה פילגש מבית לחם יהודה. יעצט א פילגש, ס'איז די חילוק צווישן א פילגש און א אשה, יא, איז אז איז מצד די commitment. בעצם ס'איז די זעלבע, ס'זעט אויס די זעלבע, א פילגש, אונז גיימיר נישט אריין יעצט אין די details פון פילגשות, אבער יא, so ס'איז מחלוקת ראשונים, ס'איז מחלוקת ראשונים די extent פון די פון די relationship פונקטליך ווי אזוי ס'איז regulated, אבער די פשטות איז אז א פילגש איז בלא כתובה בלא קידושין, אבער פארשטייט זיך זי איז מיוחד פאר איין מענטש. יעצט א מחלוקת די רמב ם און אלע אנדערע ראשונים וואס די לויט די רמב ם נאר א מלך מעג חתונה מיט א פילגש, סתם א הדיוט טאר נישט, א הדיוט איז אסור מן התורה, לויט די רמב ם א הדיוט וואס האט חתונה מיט א פילגש איז איז באקומט מלקות. יא. ווי אזוי ס'קען זיין אזא היתר איז דא א genius מהריט אויף דעם. זאל מען אויסרעדן די מהריט? ס'קומט נישט אריין. אבער אבער ס'איז א הערליכע מהריט, ממש א הערליכע מהריט, מען מוז עס זאגן פשוט ווייל ס'איז אזוי שיין. די רמב ם זאגט, די רמב ם זאגט אזוי, די רמב ם זאגט אז א א so מען דארף ערשט פארשטיין די סוגיא. א פילגש, וואס איז א פילגש? יעצט א פילגש, מענטשן רעדן, א פילגש איז א long term relationship מיט א פרוי, און בשעת די פרוי איז אין א relationship מיט דעם מאן, טאר זי נישט האבן קיין relationship מיט אנדערע מענטשן, ס'איז ממש א ס'איז א אפגעפרעגטע זאך, ס'איז יעצט נישט דא וואס צו טון, ווייל ווייל זייער relationship איז נישט, מצד די laws, זי violate די relationship אבער ס'איז נישט דא קיין consequences אזוי ווי מלקות אדער די מיני זאכן, דעמאלטס איז אה, דעמאלטס קען זיין אז יא, אבער לאמיר עס פשוט דאס. יעצט, די די relationship איז אזוי, לויט די רמב ם איז אסור מן התורה, לויט די רמבן ליגט מיך אין קאפ איז עס א דרבנן, און לויט אנדערע ראשונים איז מותר לכתחילה. right? so again פארשטייט זיך מ'רעדט לאו דווקא אן רבינו גרשום involved, צו רבינו גרשום איז דא א פלג ס'דא מהר"ם משקר מיין איך, אבער איז דא אויך די יעבץ פארשטייט זיך אין זיין לאנגע תשובה אויף דעם חלק ב' סימן ט"ו, אבער דאס איז א again דאס איז א גרויסע ריזיגע סוגיא וואס איז ממש ממש נישט אונזער ענין, פשוט ווייל מ'דארף זאגן די מהרי"ט ווייל ס'איז א שיינע מהרי"ט, און די רעסט פון די שיעור גייט זיין depressing so כאטש זאל מען זאגן א געשמאקע זאך. so די די רמב ם זאגט אז א הדיוט א הדיוט מעג נישט, ס'איז אסור, נאר א מלך מעג האבן א פילגש. און די קשיא אויף די רמב ם איז, ווי זעט מען בכל התורה כולה אז וואס מיינט עס אפילו? יעצט די ראבד דינגט זיך, די ראבד מאכט א גרויסע ויצעקו אויף די רמב ם, און די ראבד זאגט אז די הגדרה פון פון יעצט וועלכע איסור איז עס אין די רמב ם? להשיאו קדושה מבנות ישראל. להשיאו קדושה מיינט אז אז א אידישע טאכטער טאר נישט זיין קיין זונה. און לויט די רמב ם היות ס'נישט דא קיין כתובה וקידושין איז זי א זונה. זאגט די ראבד ניין, I'm sorry, ס'איז צוויי אנדערע זאכן. אין חומש? יא, פלג ששמה ראומה. יעצט אזוי, איז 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 אזוי, די איז די ראבד טענה'ט וואס איז א זונה? א זונה איז א פרוי וואס דאס איז איר ביזנעס, יא, זי איז מיר, דאס איז דאס איז וואס זי טוט, זי זיצט בכיבוש של זונות און זי טוט דאס, און ממילא נאר שייכות. זאגט די מהרי"ט אזוי, די רמב ם האלט אז א פרוי וואס, וואס איז די מחלוקת די רמב ם און די ראבד? ס'איז בעצם נישט אזא גרויסע מחלוקת, די רמב ם איז מסכים צו די ראבד'ס הגדרה אז וואס א זונה מיינט, די רמב ם זאגט נאר אז אויב איינער איז מיט א פרוי וואס בעצם נישט דא קיין שום מניעה אז די פרוי זאל היינט גיין צו א צווייטן, איז דאס בהגדרה זנות. איך דארף נישט בפועל זי זאל עס טון, אבער די די fact אז זי קען היינט זיך אויפשטעלן און גיין צו איז איז זאגט שוין אז די ערשטע ביאה איז אויך א ביזנעס, ווייל ס'א וואס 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 קאנפיינד די זאך. און ממילא די רמב ם האלט אז יעדע מאל ס'איז נישטא קיין כתובה וקידושין איז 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 זי בעצם איז די זנות הייבט זיך אן מיט די ערשטע. זאגט די מהרי"ט הערליך שיין, די הלכה ביי א מלך איז אז זיין פילגש איז אסור פאר יעדעם איינעם, יא א מלך טאר מען נישט וואוינען מיט זיינע ווייבער, אזוי איז די הלכה, נאר די נעקסטע מלך מעג, איז א מלך איז איז א מרידה במלכות, מען טאר נישט, איז זאגט די רמב ם זייער פשוט, אז א מלך איז דאך נישט דא די פראבלעם, ווייל די מלך'ס פילגש האט דאך נישט ווי צו גיין, ווייל זי טאר נישט, זי איז אסור, איז אויב זי איז אסור, איז דעמאלטס איז נישט, איז עס מותר, ווייל ווייל דאס. ביי אים איז שייך די מיטל. ווייל ביי אים איז, יא, exactly, ביי אים איז שייך אן כתובה און קידושין א מציאות פון א פרוי וואס איז אסור אויף די גאנצע וועלט. beautiful. ס'איז א הערליכע זאך. exactly. ס'איז א מורא'דיגע מורא'דיגע שיינע מרידה. anyway, צוריק צו אונזער סוגיא דא. completely no שייכות, אבער לאמיר גיין צוריק צו אונזער סוגיא. anyway. זי איז נישט זיין ווייב. יא, זי איז א פרוי וואס ער האט געהאט א relation מיט, דאס מיינט א פילגש. איז ויקח לו אשה פילגש מבית לחם יהודה. ותזנה עליו פילגשו. און זי האט אים אפגעלאזט. ותזנה מיינט נישט דא זנות. פון די context פון די מעשה מיינט עס נישט זנות. זי האט אים אפגעלאזט. זי האט אים גע drop ט. און meaning דאס זעסטו דא בפירוש דא די מהות פון די relationship, right? זי האט אים נישט ליב, האט זי אים אפגעלאזט. איז ותלך מאתו אל בית אביה אל בית לחם יהודה, זי איז צוריק געגאנגען צו בית לחם יהודה, meaning זי איז געווען ביי אים אינדערהיים, למעשה ס'איז נישט, ס'האט זיך נישט אויסגעארבעט, זי האט אים נישט ליב געהאט, זי איז צוריק אהיים געגאנגען, און finish ותהי שם ימים ארבעה חדשים, זי איז געווען דארט א יאר און פיר חדשים, פיין, למעשה, נאך א יאר און פיר חדשים, ער איז נאך אלץ אליינס, בענקט זיך נאך איר, he wants to make it work. פיין, ער האט שוין געשיקט זיין פעטער, ער האט שוין געשיקט זיין דאס, רעדן מיט איר, האט פרובירט, נישט דא וואס צו מאכן, פיין, ער גייט אליין, ויקם אישה, וילך אחריה לדבר אל לבה, להשיבה, ס'איז זייער, די imagery איז דא זייער זייער realistic, meaning ס'איז זייער, מען נעמט דיך ממש אריין אין די סצענע, פון א מענטש וואס זי האט אים אפגעלאזט, ער האט געווארט, ער האט געווארט אפשר גייט זי change her mind, און נישט, און וואס גייט ער טון? ער גייט לדבר אל לבה להשיבה, פשוט איר איבערצורעדן, איר convince ן צוריקצוברענגען אז זי זאל צוריקקומען צו אים. וואס רופט איר אבער אישה? פיין, ווייל פיין, אבער מען רעדט נישט די הגדרה צו זי, אויב דו ווילסט ממש מדייק זיין פארוואס די פסוק רופט איר אישה, פון אזא textual point of view, איז ווייל מיט דעם אז ער גייט צו איר, איז ער גייט מצד די position פון אישה. right? פארוואס גייט ער? ער גייט ווייל ס'איז אישה. און אויב דו ווילסט follow ען אלע טיטלען דא, אין די גאנצע פרק, וועסטו זען די משמעות. ס'איז זייער אינטערעסאנט. okay, שכוח. דו גייסט אונז נעמען דארט אויף יענע trip. על כל פנים, יא, איז ער גייט פון די position פון אישה. ער איז איר אישה, און ער וויל איר גיין צוריק ברענגען. וילך אחריה לדבר אל לבה להשיבה. ונערה עמו, ער גייט מיט עפעס א שטיקעלע הויז בחור, בצמד חמורים, און צוויי חמורים. מסתם די אנדערע חמור איז פאר זי ווען זי גייט צוריק קומען. ותביאהו ביי אה, און וואס געשעט? וואס געשעט? ותביאהו און זי ברענגט אים, כנראה וואס איז דא געשען איז אז זי זעט אים אויפן גאס, און זי איז happy אים צו זען, ותביאהו בית אביה, זי ברענגט אים, זי ברענגט אים צו איר טאטע אינדערהיים, right? זי האט אים אריין צו איר טאטע אינדערהיים, ויראהו, ויראהו אבי הנערה וישמח לקראתו, יעצט דארפסט פארשטיין, ער, ער איז זייער disappointed, ער האט געהאט א גוטע איידעם, א געלונגענע איידעם, א לוי, א גוטע יחוס, און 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 זיין טאכטער האט עס גע drop ט און ער האט עס גע bother ט פון די ערשטע מינוט. איז זעסטו, יא, ס'איז א מורא'דיגע אינטערעסאנטע, יא, ער קומט דא, און למעשה די שווער דא, so to speak, נעמט אים אן מורא'דיג ווארעם. וישמח לקראתו, ער איז געווען זייער happy אים צו זען. זי כנראה איז אויך גאנץ happy אים צו זען, ווייל זי האט אים introduced, ס'איז נישט פשט זי האט אים געזען אויף די גאס און זי האט גע cross ט און אוועקגע walk ט. ניין, זי האט אים אריינגעברענגט די טאטע, די טאטע איז געווען happy, יעדער איז happy אים צו זען, ס'איז א beautiful scene. און ויחזק בו חותנו אבי הנערה, און ער האט אים אזוי אנגעכאפט, און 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 מיר איז געווען אזוי happy אז ער איז צוריק געקומען, איז וישב איתו שלושת ימים, דריי טעג איז ער דארט געווען, ויאכלו וישתו וילינו שם, און ס'איז מורא'דיג, זיי עסן, זיי טרינקן, זיי פארברענגן, און דריי טעג, כנראה מען קומט נישט סתם פארן אזא ווייטע וועג נאר פאר, ווייס איך מיין, אויפ pick ן, רעדן און צוריק אהיים גיין, meaning איר צוריק צו נעמען, מען זיצט דארט דריי טעג, מען פארברענגט מיט די משפחה, get to know the people, און נאך דריי טעג וויל ער גיין, ער וויל נעמען די פילגש און אהיים גיין. ויהי ביום הרביעי וישכימו בבוקר, ויקם ללכת, און שטייט אויף צופרי, און ער וויל גיין. ויאמר אבי הנערה אל חתנו, האט די אבי הנערה געזאגט פאר זיין איידעם. סוד לבך פת לחם. עס אביסעלע ברויט, ואחר תלך איז גיין שפעטער. יעצט, וואס וויל ער? וואס וויל ער דא? ער וויל זאלן בלייבן. ער וויל זאל נישט גיין. ער האט זייער ליב זיין טאכטער. Turns out, זעט אויס האט ליב זיין איידעם אויך. און ער קומט נישט זיי זאלן דא בלייבן. פיין, איז וויאזוי, וויאזוי, how do you get him to stay? זאג אים, לאמיר זיך וואשן, לאמיר עסן א גרויס, דו גייסט דאך גיין, איך וועל דיך נישט זען ווער ווייסט ווי לאנג. איך וועל דיך זען, דיינע קינדער וועלן שוין זיין בר מצוה, ווען קום איך די נעקסטע מאל ביי די בר מצוה, עס איז זייער לאנג. און לאמיר עסן. און וואס איז געשען? Predictably, וישבו ויאכלו שניהם יחדיו, זיי האבן ביידע געגעסן צוזאמען, וישתו, זיי האבן געטרינקן, ויאמר אבי הנער אל האיש, אה, שוין שפעט, אוי, דו גייסט יעצט ארויספארן, עס איז נישט safe ביינאכט, אזוי שפעט, הואיל נא ולן וייטב לבך, שלאף, וועסט פילן בעסער, עס וועט דיך זיין גוט, און נאכדעם וועסטו ארויסגיין מארגן צופרי. Meaning, וואס הייסט וייטב לבך? וייטב לבך מיינט, שוין אזוי שפעט, עס איז שוין דא שלאפן, די ממילא קענסטו ווייטער עסן און ווייטער טרינקן. וואס איז דא געשען? זיי האלטן אינמיטן א סעודה, און ער קוקט ארויס אינדרויסן און ער זאגט, שווער לעבן, עס איז שוין דריי נאכמיטאג. זאגט ער, אה, דריי נאכמיטאג, דו גייסט קומען, גיי. נו, עס איז שוין דא שלאפן היינט נאכט, עס איז שוין דא שלאפן היינט נאכט, איז נעם שוין, קום שוין נעמען א לחיים, וייטב לבך, יא? איז טרינק שוין נאך אביסל. פיין, איז שוין געבליבן, ויקום משה ללכת, ויפצר בחתנו, חותנו, זיין שווער האט אים, ער האט געוואלט גיין anyway, יא, אבער למעשה האט דער שווער האט זיך געבעטן ביי אים, וישב, וישב, וילן שם. וישכם בבוקר ביום החמישי, so דריי טעג איז ער געווען, די פערדע טאג האט ער געמאכט מיט אים א מעשה ארויף אראפ, און ער איז געבליבן, און די יום החמישי, ויאמר אבי הנער סוד נא לבבך, ביז ממאי עד נטות היום, ווארט, אפשר זייער הייס אינדערויסן, ווארט ביז ס'ווערט אביסל קילער, און און עס אביסל, לאמיר עסן, anyway לאמיר עסן, פיין. און ויאכלו שניהם, ויקם משה ללכת הוא ופלגשו ונערו. יעצט, דער מענטש, זיי האבן שוין אויפגעפאקט, so פאר די שווער האט אים געזאגט, האט ער שוין אויפגעסעט ביידע חמורים, יא זעסט דאך דא די אלעס, יא אלעס איז set up דא. הוא ופלגשו ונערו, זענען אלעס דארט אין פלאץ, ויאמר לו חותנו אבי הנערה, הנה נא רפה היום לערב, לערב, ס'ווערט שוין אביסעלע שפעט, די טאג האט שוין, איז רפה, רפה מיינט ס'האט נאכגעלאזט אביסל, ס'מיינט אז ס'איז זייער הייס און ס'לאזט נאך, ס'לאזט נאך מיינט אז אז שוין סוף טאג, סוף טאג איז שוין זייער dangerous ארויסצוגיין ווייל דו גייסט נישט אנקומען אהיים ביינאכט, ביינאכט travel ט מען נישט, עס ווערן stuck אינמיטן וועג, נישט קיין גוטע עצה. איז ממילא איז רפה היום לערב, ס'גייט שוין צו די ערב, ליני נא, הנה כנות היום, דו זעסט דאך שוין, ס'איז, די טאג רוהט שוין, און לן פה. ס' sound ווי ער מאכט, ער זאגט איבער די זעלבע זאך צוויי מאל, אבער ער וויל דאך מאכן דעם argument, right? ס'איז רפה, לן פה, ליני, ליני, נו, פיין. וייטב לבבך, וועסט עסן, וועסט טרינקן, והשכמת מחר לדרכך והלכת לאהליך. ולא יבא איש ללון. That's it. דער מענטש איז שוין, ער האט שוין געכאפט די joke, ער האט שוין געכאפט די דאס, ס'האט אים גענומען א טאג צוויי מער ווי נארמאלע מענטשן, אבער ער האט געכאפט די trick און ער זאגט, געענדיגט, חלאס, איך גיי אהיים. ויקום וילך, און finished, ער האט זיך אויפגעשטעלט און איז געגאנגען. ויבא עד נוכח יבוס ירושלים. ער איז אנגעקומען און איז אדורכגעפארן יבוס, יבוס איז at that point נאך געווען א גוי'אישע שטאט צו ירושלים, ועמו צמד חמורים חבושים, ער האט געהאט זיינע צוויי חמורים ופלגשו עמו. היים אין יבוס, והיום רד מאוד. און ס'איז שוין זייער שפעט געווארן. Meaning ס'איז נישט נאכט, אבער די טאג איז זייער אונטערגעגאנגען. אין יבוס מיינט אין יבוס. לעבן יבוס, יא. זיי פארן, זיי גייען אדורך יבוס. זיי גייען, זיי גייען אדורך יבוס, און דער טאג איז אינגאנצן אונטערגעגאנגען. Meaning, די זון, לאמיר זאגן, ווען ס'איז געווען רפה, איז עס געווען three thirty, יעצט איז five o'clock, יא? Five thirty, לאמיר זאגן ס'איז רד מאוד, ס'איז five forty five, יא? ס'איז רד מאוד, ס'איז שוין, גייט שוין, די זון איז all the way דאס. ויאמר הנער אל אדוניו, לכו נא, לאמיר גיין, ונסירה אל עיר היבוסי הזאת ונלין בה, לאמיר אריין אין דער גוי'אישער שטאט, און לאמיר דא שלאפן, ווייל obviously ווייל ס'איז שוין שפעט. ויאמר אליו אדוניו, עס איז פון די most tragic פסוקים און דאס איז פון די most incriminating פסוקים אין די גאנצע מעשה, און ויאמר האט ער געזאגט, לא נסיר אל עיר נכרי אשר לא מבני ישראל המה, אונז גיימיר נישט צו א גוי'אישע שטאט וואס זענען נישט מבני ישראל. ווער ווייסט ווי מ'גייט אונז אויפנעמען דארט, ס'איז נישט safe, מ'גייט נישט א גוי'אישע שטאט, גוי'אישע שטאט, ווער ווייסט וואס קען געשען דארט, פיין, מ'גייט נישט א גוי'אישע שטאט, ועברנו עד הגבעה, לאמיר גיין ביז גבעה, גבעה איז איז גבעה, יא, גבעה איז וואס ס'הייסט, יא, היינט אין ירושלים מ'מיט שוין אין די אין די trip און מיר גייען דארט, ס'הייסט תל עפול. תל עפול איז אין שועפאט, לעבן שועפאט, לעבן שועפאט איז זייער שיין. ממש א הערליכע הערליכע גבעה, אונז האבן גערעדט דערפון אמאל, right? ס'איז דא דארט די חורבה פון פון די פאלאץ פון די Jordanian palace, הערליך הערליך שיין, ס'איז נישט דא דארט קיין structure, meaning ס'איז נישט דא קיין בילדינג, ס'איז דא צוויי ריזיגע slabs פון concrete וואס האבן געדארפט זיין די frame פון א Jordanian פאלאץ וואס זעהט א הערליכע הערליכע פלאץ, so יא, דערמיט שוין מיט די trip וועלן מיר אהין גיין, דאס איז גבעה. לאמיר גיין ביז גבעה, דאס איז נאך א שיינע שפאציר, איך מיין זיי גייען נישט אנקומען אין גבעה ביז ביינאכט, אבער יא ס'איז נאך אפאר שעה, מן הסתם נאך 2 שעה גיין, so זיי גייען אנקומען. Way after sunset. יא. ויאמר לנערו לכו ונקרבה באחד המקומות ולנו בגבעה או ברמה, so לאמיר גיין אדער צו רמה אדער צו גבעה, איינע פון די צוויי פלעצער, און מען דארט איבערנעכטיגן. נו, ויעברו זענען זיי אריבערגעגאנגען, אריבערגעגאנגען די יבוס און נישט אריין, וילכו זענען ווייטער געגאנגען, ותבא להם השמש, די זון איז אינגאנצן אראפגעגאנגען, אצל הגבעה אשר לבנימין, נו, גבעה אשר לבנימין, דארט איז ווי די זון איז אונטערגעגאנגען, און דארט האבן זיי, און דארט זענען טרעפן זיי זיך דארט ביינאכט, ויתורו שם לבוא ללון בגבעה, זיי זענען אדורך כדי די. זענען אדורך די שטאט פון אינדרויסן און זיי זענען אריין, זיי זענען ultimately אנגעקומען צו גבעה, און זיי גייען אריין אין גבעה צו זוכן עפעס א פלאץ צו נעכטיגן אויף די נעכטיגן. ויבוא וישב ברחוב העיר, ער זיצט דארט, דער לוי, אין די גאס, ואין איש מסב אותו מביתו ללון, קיינער נעמט אים נישט אריין אינדערהיים, קיינער invite אים נישט אהיים, ס'איז דא דא obviously א מענטש וואס דארף הכנסת אורחים, און ער איז פארלוירן, און ער האט נישט גארנישט, און ער ווארט אז איינער זאל אים offer ן, און גארנישט, קיינער גארנישט. ווען א איש זקן בא מן משאו מן השדה, איז דא א איש זקן וואס קען זיין נעמט אים לענגער ווי נארמאלע מענטשן, ווייל רוב מענטשן האבן שוין גע pass ט by כנראה, איז דא דא א איש זקן וואס קומט פון ארבעטן אין די פעלד, מן השדה בערב, והאיש מהר אפרים, והוא גר בגבעה, so ער וואוינט, איז בעצם, ער נישט פון דא. אפשטאמיג פון הר אפרים. ער איז פון הר אפרים. אבער ער וואוינט אין גבעה. אין אנדערע ווערטער, ער איז נישט קיין היגע. ער וואוינט דא היינט, אבער ער קומט נישט פון דא. איז פון זיין שטאט. וואס? איז פון זיין שטאט. הר אפרים איז א region, הר אפרים איז נישט קיין שטאט. זיין געגנט, whatever, יא. פון וואו ער קומט. והוא גר בגבעה, ואנשי המקום בני ימיני. Right? So די אנשי המקום זענען בני ימיני. Obviously דא דא נאך א incriminating detail, אז די איינציגסטע מענטש וואס האט זיך אפגעשטעלט איז א מענטש נישט פון דא. ווייל די מענטשן פון דא מאכן נישט מאכן דאס אורח. וישא עיניו וירא את האיש האורח, ער זעט אז דא דא עפעס א מענטש א אורח, ס'איז דא א מענטש איינער וואס האט נישט ווי צו גיין א גאסט, ברחוב העיר, ער שטייט יעצט איין ברחוב העיר, יא, ער איז דא stuck, ער גייט דא, יא, אורח, וואס מיינט אורח? אורח מיינט איינער וואס גייט אין וועג, דאס מיינט די ווארט אורח. אורח מיינט נישט א גאסט, אורח מיינט איינער וואס גייט אויפן אורח, right? איינער וואס גייט אויפן וועג, איז א וועג גייער, אזא מין זאך. So ער זעט איינער א גאסט, ברחוב העיר, אויפן גאס, ויאמר האיש הזקן אנה תלך מאין תבוא, גייסטו, ווי קומסטו, וואס איז די מעשה דא? ויאמר אליו, עוברים אנחנו מבית לחם יהודה, אונז קומען פון בית לחם יהודה, און אונז גייען מיר עד ירכתי הר אפרים, משם, by the way, א detail וואס האט נישט אויסגעפעלט צו זאגן, אבער ער זאגט עס סתם אזוי, כנראה ס'איז א זאך וואס גייט מעורר זיין געוויסע הערכה אדער sympathy ביי מענטשן, משם אנכי, משם אנכי, איך קום פון, איך קום פון, אה, זאגסט מיר, איין מינוט, ער זאגט ער אזוי, משם אנכי, איך קום פון הר אפרים, ואלך עד בית לחם יהודה, איך גיי ביז בית לחם יהודה, backwards, פשט אזוי, עוברים אנחנו מבית לחם יהודה עד ירכתי הר אפרים משם אנכי. יא? פיין. איך קום פון דארט. יעצט, וואס איז וואס איך זוך דא? ואלך עד בית לחם יהודה, איך בין געגאנגען ביז בית לחם יהודה און איך בין יעצט אויף די וועג צוריק פון דארט. איך פארשטיי נישט די function פון די צווייטע בית לחם יהודה, אבער על כל פנים את בית השם אני הולך. איך גיי צו בית השם, meaning איך גיי צו הר אפרים טאקע צו מיך אינדערהיים, אבער זאלסט נישט גיין אויך קיין שילה, עס איז אויף מיין itinerary אז איך פאר קיין שילה. וואס איז פשט אין די detail? נישט אינגאנצן קלאר, קען זיין אביסל ווי משה האט געזאגט, קען זיין ער האט, ניין דו דו האסט געזאגט אז אונז ווייסן מיר דאך שוין פון די מעשה פון יפתח אז די בני אפרים האבן א unique accent, און ממילא האט ער מסתם דערקענט אז דאס, אבער סתם אזוי ווען דו הערסט א מענטש גייט אין בית המקדש איז ווילסטו אים עקסטער מכניס אורח זיין, right? איינער אויפן וועג צום רעבן, זיכער איינער א איד אויפן וועג צום בית המקדש, שמחתי באומרים לי בית השם נלך, די ערשטע איינער זאגט ער גייט צו די בית השם, ווילסט אים זיכער אריינברענגען אינדערהיים, ווילסט אים באגלייטן, ס'איז א מורא'דיגע זאך, דאס איז נאך א סיבה. און ער complain ט צו זיין לאנדסמאן אז ואין איש מעזב אותי הביתה, קיינער נעמט מיך נישט אינדערהיים, איך זיץ שוין דא, איך קום, איך בין א לאנגע וועג, און קיינער נעמט מיך נישט אינדערהיים. דען by the way איך זאג דיך, גם תבן גם מספוא יש לחמריני, איך האב תבן, איך האב מספוא, איך האב איך האב צו שלאפן, איך האב צו feed ן, איך דארף נישט גארנישט, איך האב פאר מיין, וגם לחם ויין יש לי, ולאמתך ולנערים עבדיך, איך האב גענוג לחם און יין פאר מיך, איך board אליין, איך ברענג אלע, איך דארף נישט צוקומען צו קיין טובות, איך האב גענוג עסן, לחם ויין פאר מיך, פאר מיין פאר מיין אמתך, גענוג פאר מיין פילגש און פאר די נער וואס עם עבדיך וואס ער קען זיך מסדר זיין מיט דיינע עבדים, ער קען שלאפן דארט, ער דארף נישט קיין special treatment, אינו מחסיר כל דבר, ס'פעלט גארנישט, די איינציגסטע זאך וואס פעלט איז א דאך איבערן קאפ, that's it. ויאמר האיש הזקן, שלום לך, don't worry, ס'גוט, you good, שלום לך, און בארואיג דיך, רק כל מחסרך עלי, רק ברחוב אל תלן. ניין חלילה, איך קען נישט לאזן שלאפן אין די גאס, פארקערט, דו זאגסט אז דו האסט דיין אייגענע זאכן, ניין, ממש נישט, שלום לך, ס'גוט, האלט עס פאר דיך, דו ביסט גוט, פארקערט, קום צו מיך און זיי מיין גאסט, איך וועל דיך געבן, איך וועל אלעס וועל איך דיך, אלעס וועל איך דיך צושטעלן. שלאף נישט אין גאס. ויבא לביתו, און ויבא לחמורים, ער האט געגעבן צו עסן פאר די חמורים, ויחצו רגליהם ויאכלו וישתו. פיין. so far so good. נישט אינגאנצן. ווייל למעשה מען זעט אז מען האט נישט מכניס אורח געווען, ער איז געזעצן אינדערויסן און מענטשן זענען אדורך געגאנגען, קיינער האט אים נישט קיינער פון די בני ימיני האבן אים נישט נישט אריין גענומען חוץ פון איינער וואס איז בכלל פון הר אפרים. פיין, המה מטים את לבם, זיי זיצן און פארברענגען, און זיי עסן, זיי טרינקן, והנה אנשי העיר אנשי בליעל, די מענטשן פון די שטאט זענען שלעכטע מענטשן, נסבו את הבית, זיי האבן ארום גע circle ט די הויז, מתדפקים על הדלת, זיי קלאפן אויפן טיר, ויאמרו אל האיש, בעל הבית, הזקן לאמור, זיי זאגן פאר די בעל הבית, הוצא את האיש אשר בא אל ביתך ונדענו, שיק ארויס די איש הבא אל ביתך ונדענו, וואס מיינט ונדענו? ונדענו מיינט משכב זכר, און אונז גיימער אים violate ן מיט ונדענו איז אזוי ווי והאדם ידע את חוה, right? איז נדענו איז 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 אין יענע קאנטעקסט איז דאס מיינט ונדענו. ס'איז די זעלבע trait ווי מידת זדון אדער סתם רשעות, וואס איז די what's די קאנטעקסט דא? לאמיר זעהן, ס'איז אזוי ס'איז אזוי פוגם בעצם אז ס'איז זייער, לאמיר לאמיר ערשט זעהן ווי די מעשה דא גייט גיין. ויצא אליהם האיש בעל הבית, די בעל הבית איז ארויסגעגאנגען ויאמר אליהם אל אחי, אל תרעונו, ניין ברידער, טוטס נישט אזא שלעכטע זאך. אחרי שבא האיש הזה אל ביתי, ער קומט צו מיך אינדערהיים, so ס'איז מיין responsibility, ס'איז מיין duty אלס א מכניס אורח אים צו protect ן, און איך קען נישט לאזן אז עטס זאלטס טון אזא שלעכטע זאך, וועגן דעם איך שטעל זיך דא רעדן מיט ענק, ווייל ווייל איך דארף אים protect ן, און דאס איז בעצם אין הלכות הכנסת אורחים, איז דאס די ריכטיגע זאך, און ממילא וואס טוסטו אזוי מין מעשה? אל תעשו את הנבלה הזאת. אויב דו ווילסט, הנה בתי הבתולה, ופלגשי. הוציאה נא אותם ואני אותם. so איך האב א טאכטער א בתולה, און זיין פילגש, און satisfied זיך מיט דעם. ועשו להם הטוב בעיניכם, טו וואס דו ווילסט, גיב דיך אויס מיט זיי. ולאיש הזה לא תעשו דבר נבלה הזאת. יעצט, again, די פראבלעם, איינע פון די גרויסע problems אין די מעשה פון פילגש בגבעה, איז ס'איז דא אסאך guilty parties, און די שאלה איז ווער איז די מערסטע guilty און ווער איז א reactionary type פון guilty, און די הצעה דא, צו ס'איז דא any legitimacy צו דעם, יש לעיין. meaning, בעצם צו אונז sound עס preposterous. יא, meaning, וואס מיינט דאס? פארטוישט איין רשעות מיט א צווייטע רשעות, וואס איז א נפקא מינה? נאר מען דארף פארשטיין אז איינער, אויב אויב די מציאות איז אז איינער גייט suffer ן trauma דא. מ'רעדט פון trauma פארשטייט זיך פון די העכסטע degree, אבער אויב איינער גייט suffer ן trauma איז משכב זכר איז סאך מער traumatic צו א זכר ווי ווי א משכב טבעית איז פאר א פרוי, meaning ווייל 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 ביי משכב זכר איז דא צוויי זאכן, צוויי problems, ס'דא די די עצם די עצם violation, right? ס'דא די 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 violation, אז דאס violate ט א מענטש'ס גאנצע מציאות, און ס'איז דא די physical די physical act. ביידע פון זיי זענען א עוולה ביי א מאן. ביי א פרוי איז מצד די physical פעולה איז א נאטירליכע פעולה. די עוולה איז די violation. יא? so בעצם די מאן כאילו הא חדא והא תרתי. דאס איז לכאורה די חילוק. און וועגן דעם האט ער געהאלטן אז היות ס'איז זיין duty צו protect ן זיין גאסט, און ממילא איז אויב די חברה דארף מען דא, you have to throw something to the wolves, איז איז. איין מינוט, פיין, דאס איז א גוטע שאלה, אבער די crazy, דאס איז די מציאות, דאס איז די reality, דאס דאס גייען מיר יעצט נישט טוישן. דאס, דא דא א mob, מען דארף דא פארשטיין די מציאות, דא דא א mob, און נאך פינף מינוט קראכט אראפ די ווענט. יעצט דא נישטא קיין מלאכים אזוי ווי לוט וואס קענען מאכן בלינד, נישטא קיין tricks דא, נישטא קיין games. מסתם האבן זיי עס פרובירט צו טון און ס'איז נישט געלונגען, יא? so נישטא קיין, נישטא קיין מלאכים, נישטא קיין אש גופרית, דאס איז נישטא גארנישט דא. דאס איז זייער א real מעשה פון, יא, און וואס דארף מען טון דא? so למעשה די איש די זאגן האט גע choose די least די lesser of two evils. sort of, אויב אונז גייען מיר אים פרובירן מצדיק צו זיין, איז יא, איז אין זיין calculation האט ער גע choose ט די better of two evils. יעצט, על פי הלכה וואלט ער עס געמעגט טון, דאס איז נישט קיין הלכה'דיגע שמועס, אונז קען מען נישט יעצט האבן א הלכה'דיגע שמועס, אויב דו ווילסט קען מען האבן א הלכה'דיגע שמועס שפעטער, אבער דאס איז די מעשה. ולא אבו אנשים לשמוע לו, די עולם האט נישט געהאלטן דערביי. יעצט וואס איז געשען דא איז, so וואס גייט דא געשען? דא גייט נישט טויגן, עס גייט ווערן עפעס זייער dangerous דא. איז האט דער לוי כנראה צו protect ן די בעל הבית אין זיך, און די בעל הבית'ס טאכטער, אפשר האט ער געהאלטן אז היות ער איז responsible דארף ער suffer ן פאר דעם, און ביי ער מיינט ער דאך נישט זיך מיינט ער איר, איז וועגן דעם האט דער איש אנגעכאפט זיין אייגענע פלגש, איז ויחזק האיש בפלגשו ויוצא אליהם החוץ. און וואס איז אינטערסאנט דא איז, אז א מינוט צוריק האבן זיי נישט מסכים געווען דערצו. כנראה איינמאל זיי האבן געזען האבן זיי מסכים געווען, און וידעו אותו ויתעללו בה כל הלילה עד הבוקר וישלחוה כלות השחר. so די description דא איז אזוי barbaric און אזוי animalistic איז ווייל basically וואס איז דא געשען איז אז זיי האבן מיר אזוי אזוי violated און אזוי גע toy ט מיט איר מיט די גאנצע מציאות אז זיי האבן איר פשוט געהארגעט. און דאס איז וואס איז געשען כל הלילה א גאנצע band א mob ממש א mob גענומען א מענטש און אריינגעווארפן אין א mob פון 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 מענטשן וואס האבן די רציחה אין די אויגן און זיי האבן געטון כטוב בעיניהם ויתעללו בו כל הלילה. יאוואל, again, אונז זענען דא אנהייב נאכט. מ'איז אריינגעגאנגען, זענען אנגעקומען אנהייב נאכט, right? אזוי ווי די זון איז אונטערגעגאנגען, און אנהייב נאכט, זיי זיצן אראפ, ויטיבו לבם, ווי לאנג איז די negotiations, ווי לאנג איז די מעשה געווען? א שעה? צוויי שעה? א גאנצע נאכט ויתעללו בו כל הלילה. און וישלחוה כלות השחר, ותבא האשה לפנות הבוקר, און זי שלעפט זיך צוריק דארט צו די הויז, ותפול פתח בית האשה אשר אדוניה שם עד האור, און זי איז אראפגעפאלן ביי די טיר, אשר אדוניה שם, וואס איר master איז דארט, דא איז שוין נישט אישה, דא איז איר master, וואס איז איר master? האט איר מפקיר געווען, ער האט איר גענוצט אזוי ווי א slave, ער האט איר נישט גענוצט, ער האט איר נישט גענוצט אזוי ווי א פרוי, וואס בעצם לכאורה א מאנ'ס דזשאב איז צו protect ן זיין ווייב, איז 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 again, דאס זאג איך, ס'דא אזויפיל guilty parties, אבער דאס איז א חלק פון די טראגעדיע דא, אז אז קיינער איז נישט innocent אין די מעשה, יעצט מ'דארף זיין זייער careful, ווייל מ'קען נישט conflate ן evils און זאגן אז both parties have to, ניין ס'איז נישט אמת, זיי זענען נישט equally bad, דאס איז אייביג א זאך וואס מ'דארף אייביג מאכן א חשבון, אז אפילו ביידע parties זענען wrong, ס'מיינט נישט אייביג זיי זענען equally wrong. ניין, ס'איז definitely נישט. אבער אדונהו שם, עד האור. זי דארט. ס'איז שוין אור, וואס איז די. יא, מיין איך ס'איז נישט, ס'איז עד הבוקר, ביז ביז ס'איז געווארן, דארט איז געווען די עלות און דאס איז די נץ החמה. ויקום אדונהו בבוקר. וויאזוי איז ער געקענט שלאפן ביינאכט? איין באשעפער ווייסט. ויפתח דלתות הבית ויצא ללכת לדרכו, און ער גרייט זיך גיין אויפן וועג. Life as usual. וואס ער האט געמיינט ווייס איך נישט, והנה האשה פילגשו נופלת פתח הבית, וידיה על הסף, כדי, וואס איז די משמעות די וידיה על הסף איז פשוט זייער א realistic picture, אז זי איז פשוט אויסגעשטרעקט על הסף אין די door, אין די entrance, ויאמר אליה קומי ונלכה, ואינו עונה. ויקחהו על החמור, ער האט איר גענומען אויף די חמור, ויקום האיש וילך למקומו. יא? יא, זי איז שוין געווען דערנאך. ויבא אל ביתו, איז אהיים געקומען, ויקח את המחבת, זיך גענומען א מעסער. וואס איז זיין emotion יעצט? ער איז אויפגערעגט אויף זיי אויך, יא? אויף וועם? אוודאי. אוודאי אויפגערעגט, יא, איך מיין זאגן, ניין ניין I'm sorry. ער איז נישט אזוי ווי אז ווייל ער האט איר betrayed איז ער יעצט אויך. ער ער האלט נישט ער האט איר betrayed, meaning. ער איז יעצט into revenge און into און into. יא, meaning ס'איז נישט revenge, revenge איז נישט די ריכטיגע ווארט, ס'איז נישט revenge, meaning ס'איז נישט, ס'איז נישט די type פון revenge, meaning, פשט אזוי, ווען אונז ליינען מיר די מעשה, די gut feeling איז, meaning קען קען, ס'איז שווער צו גלייבן אז א איד זאל אנקומען אזוי low, right? דאס איז וואס די וואס די נביא וויל אז דו זאלסט אוועקגיין פון די פרשה, יא, ברענג מיך א בראשית חומש please, איז פשוט צו צו, אונז האמיר א א א, ס'איז דא גוטע מענטשן ס'איז דא שלעכטע מענטשן, right? און נאכדעם איז דא מענטשן וואס זענען אזוי שלעכט אז זיי האבן נישט קיין רעכט צו exist ן. וואס איז די מעשה פון סדום? די משמעות פון די מעשה פון סדום איז אז די אייבערשטער זאגט פאר אברהם אבינו פארדעם אז אז איך גיי טשעקן, הכצעקתה באה אלי עשי קרא. יא? פשט פארוואס? וואס איז פשט? וואס מיינט הכצעקתה? ווייל ס'איז דא evil וואס exist, און די אייבערשטער איז זייער אפן צו די fact אז evil exist. אבער נאכדעם איז דא evil וואס איז אויב ס'איז כצעקתה, הכצעקתה, אויב ס'איז כצעקתה, אויב סדום איז what people claim it to be, דעמאלטס האט נישט קיין רעכט צו exist ן. ס'איז אזוי evil אז די אייבערשטער'ס אחריות איז זיכער צו מאכן אז אין זיין וועלט איז נישט דא אזא עוולה. און ווען אברהם אבינו fight אויף דעם איז נישטא קיין צדיקים נישטא גארנישט, איז פשוט איז דאס איז די משמעות פון די מעשה, וועגן דעם ווען די פסוק פארציילט דיך דא די מעשה פון די מלאכים, די פסוק וויל דיך געבן אן idea פארוואס די אפילו בעצם די מלאכים זענען געקומען destroy ען די שטאט, יא עס האט נישט מיט דעם, די שטאט אין סדום איז נישט destroyed געווארן וועגן זיי האבן בא'עוול'ט די מלאכים און זיי האבן געוואלט זייער דאס, ניין, נאר די פסוק וויל דיך געבן אביסל א window פארוואס איז די, לאמיך פשט אזוי, קוק אויף אברהם אבינו, אברהם אבינו זעט דריי מענטשן און ער לויפט און איז זיי מכניס אורח און ער ברענגט זיי אריין אינדערהיים, און דא איז דא א שטאט וואס קיינער נישט מכניס אורח, די איינציגסטע מענטש אין די שטאט וואס איז יא מכניס אורח איז א קרוב פון אברהם אבינו, right? דאס איז לוט. ס'איז פשט אזוי, אין די שטאט איז נישטא קיין איין מענטש וואס מעצמו איז מכניס אורח. און אויב די אייבערשטער האט ליב אברהם אבינו, און די אייבערשטער איז מתגלה צו אברהם אבינו, און דאס איז די type פון מענטש וואס די אייבערשטער האט ליב, האט די אייבערשטער פיינט א society פון סדום. יא, meaning סדום איז אלעס וואס אברהם אבינו איז נישט. לוט, וואס איז, וואס די חברה insult ן דארט לוט, אז דו ביסט יא, וואס זאגן זיי דארט פאר לוט? אז ס'קומט זיך דא אן א מענטש דא, און, יא, וואס זאגן זיי אים דארט? וואס זאגן זיי? האחד בא לגור וישפוט שפוט? דו ביסט אנגעקומען א גאסט און ביסט געווארן א גאנצע משה גרויס. וואס איז די נקודה דא? די נקודה איז אונז האבן א געוויסע culture, און דו ביסט דא א מכניס אורח אויף אונזער חשבון. ביסט בכלל נישט קיין היגע. וואס וויל די תורה דיך זאגן מיט דעם? די תורה וויל דיך זאגן פארוואס סדום מוז destroyed ווערן. so דא, so דא בעצם, so דא, האבן מיר ווייטער, דא דא א שטאט וואס מ'איז נישט מכניס אורח, איינער איז נישט מכניס אורח נישט מזרעו של אברהם אבינו, right? און דאס איז די, דאס איז די די horror פון די fact אז זיי האבן געוואלט stop ן א גוי'אישע שטאט, און ער האט געזאגט ניין מ'גייט נישט אין א גוי'אישע שטאט, מ'גייט אין א אידישע שטאט, וואס גייט מען אין א אידישע שטאט? ווייל אין אידישע שטאט גייט מען אונז אריינברענגען, מיט אריינברענגען, וואס גייט געשען אין א גוי'אישע שטאט? קען זיין איינער גייט גנב'ענען אונזער חמור, וואס איז די ערגסטע זאך וואס קען געשען? וואס גייט מיר געשען? וואס גייט מען טון? ערשטנס, קיינער גייט נישט ארייננעמען אינדערהיים. אין א אידישע שטאט, מיין expectation איז, און דאס בעצם ווי ער רעדט זיך אפ דארט צו די צו די די מענטש פון אפרים, איז surprised, קיינער האט מיך נישט אריינגענומען אינדערהיים. so, די חברה דארט זענען רשעים ווייל זיי זענען נישט מכניס אורח. ס'איז number one. number two, דאס איז אליין א עוולה. number two איז אז זיי זענען anti הכנסת אורחים. און די fact אז איינער וואס קומט יא בצל קורתי, איינער וואס קומט יא, וואס די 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 דזשאב פון איינער פון פון דיך איז איז צו protect ן איינער וואס וואס קומט אדורך דיין פלאץ, איז זיי זיי האבן געוואלט violate ן מיט די מיאוס'טע און נידריגסטע אופן. וואס איז די משמעות סיי דא און סיי ביי לוט פון די ונדעה אותם איז beyond me. meaning איך האב בכלל נישט די כלים דאס צו פארשטיין. די איינציגסטע זאך וואס איך קען, און די אמת איז, ווען מען וואלט עס געקענט פארשטיין, וואלט עס נישט געווען אזוי שלעכט אז מען דארף destroy ען סדום. ווייל איך פארשטיי יא גנב'נען אזוי מיט גנב'נען, ס'איז דא זיבן אנדערע מיני גניבות וואס איך קען relate ן צו, right? און פיין, דאס איז די וועלט, די אייבערשטער destroy ט נישט סדום פארן גנב'נען. ווייל גנב'נען איז מעשים בכל יום. נאר א society וואס stoop ט אזוי low אז יעצט, ס'זעהט מיך נישט אויס אז בשורשו איז עס תאווה, ס'קען זיין, די אמת איז ס'קען זיין בשורשו איז עס תאווה, אבער אויב ס'איז בשורשו תאווה, איז דעמאלטס וויאזוי exist די גאנצע שטאט בכלל? ס'משמע אז, ס'משמע, ס'משמע אז ס'איז רשעות, ווייל, ווייל, ווייל א שטאט וואס האט אזא high drive פון, פון תאווה to the point אז, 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 אז זיי ווילן מענה זיין מענטשן במשכב זכר, I don't know, ס'מאכט נישט קיין sense פאר מיך, I don't know, ס'איז מיך סאך מער מסתבר צו זאגן אז ס'איז, ס'איז דא א געוויסע culture דא, דא מען נישט מאכט נישט זורח, איז דא consequences פאר דעם. right. יעצט, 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 דאס אז די, די, די mob scene, און, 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 ס'איז נישט, ס'איז נישט פשט אז ס'איז א, ס'איז נישט, ס'איז נישט, ס'איז א, די ווי מ'זאגט ס'איז א mob, ס'איז א mob ווייל ס'איז דא דא א געוויסע כאאס, און זיי זעען אויס ווי הונגעריגע, יא meaning זיי זעען אויס ווי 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 חיות טורפות, זיי רעדן און act ן ממש ווי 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 יא, זיי רעדן ווי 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 savages, savages, דאס איז די ריכטיגע ווארט, זיי זענען savages, right? און וועגן דעם וואס זיי טוען צו דער פרוי איז זיי פשוט זיי הרג'נען די פרוי. און דו דארפסט טראכטן ווי ווייט מ'איז מתעלל אין א מענטש to the point אז זיי שטארבן דערפון. so, וואסערע מין culture, וואסערע מין שטאט איז דאס אז זייער אז as a group און as a collective קענען טון אזא זאך. טראכט פון די רשעות פון נעמען א מענטש און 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 וואס וויינט מסתם פאר זייער, אנהייב האט זי מסתם געוויינט פאר dignity און eventually האט זי געוויינט פאר pain און נאכדעם האט זי געוויינט פשוט פאר survival. ווי און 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 מ'האט ווייטער געפארקט און ווייטער געטשעפעט און ווייטער געטון. מ'דארף טראכטן פון די פון די עומק הרשעות פון א מענטש וואס קען וואס קען דאס טון צו א צווייטע מענטש. כ'ווייס נישט שייך בכלל ווי א מענטש קען טון אזא זאך צו א צווייטע מענטש. קל וחומר א איד זאל טון צו א צווייטע איד? ווי קען זיין אזא איד בכלל? וועגן דעם איז סדום destroyed געווארן ווייל ווייל אזא מענטש האט נישט קיין מקום אין די וועלט. נישט פשט האט נישט קיין מקום אין כלל ישראל, האט נישט קיין מקום אין די וועלט. און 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 דאס איז די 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 copy paste פון סדום און דא איז אז אין כלל ישראל איז דא א שטאט פון סדום'ניקס און זיי זיי טוען מעשה סדום און זיי זיי האבן ממש די playbook פון סדום און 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 זיי האבן עס enforced. הכנסת אורחים איז אסור בתכלית האיסור און איינער וואס איז יא מכניס אורח איז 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 גייט מען הרג'נען right ווייל בעצם דער מענטש דא איז אויב אויב וואס גייט געשען אויב ער געט זיך נישט אונטער? קען מען אים הרג'נען. קיינער געט נישט אוועק זיין פילגש פאר fun. right? ס'איז נישט דא א טש ס'איז א survival פון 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 defense. ווייל ער ווייסט ער גייט שטארבן אזוי ווי ביי אזוי ווי ביי לוט. און ביי לוט by the way די זעלבע זאך. לוט אליין offer ט זיינע טעכטער אנשטאטס. meaning די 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 ענין פון offer ן צוויי פרויען אנשטאטס דאס, דאס איז לוט'ס חידוש. לוט האט שוין געטון. לוט האט גע offer ט זיינע צוויי טעכטער אנשטאטס אנשטאטס דאס. נאר ביי לוט. איז אלץ פארשטייט זיך א happy ending, ווייל דארט איז איז דארט איז דא מלאכים, דארט איז דא דארט איז דא אנדערע factor, יעצט די שאלה איז וואס געשעהט ווען ס'איז נישט מלאכים? וואס געשעהט ווען די מענטשן וואס מ'טשעפעט זענען real מענטשן? איז דא real consequences? ס'איז נישטא קיינער וואס קען מאכן בלינד, נישטא קיין מלאכים וואס דרייען איבער די שטאט, נישטא גארנישט. איז וואס געשעהט איז אז דאס איז ווען סדום גייט, you know, ס'גייט. ס'איז שרעקליך, יא מיין איך ס'איז סתם די לשונות, דאס ליינען די פסוקים אין פרשת וירא, איך זאג דיר ס'איז יעדע ווארט איז די דאס, ס'איז די וואשן די פיס, די וואשן די הענט, ס'איז ברחוב נעלין, יא, יאמרו לא ברחוב נעלין, יא, רק ברחוב אל תלין, יא, ויפצר בם מאוד, וואס איז געשטאנען דא דארט, דארט שטייט די ווערטער ויפצר אויף די שווער, אבער די אלע זאכן איז נסובי על הבית. הוציאם אליין ונדעה אותם, אל נא אחי תראי, אחי אל נא תראי, ממש די זעלבע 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 ווערטער, אל כ יא, אל תעשי דבר כי על כן באו בצל קרתי, ממש די זעלבע ווערטער. איז עס איז infuriating, meaning די טראכט פון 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 וועגן דעם זאג איך ס'איז נישט נקמה, ס'איז נישט זיין פריוואטע נקמה. ס'איז דא עפעס אזויפיל, אזוי beyond, ס'איז דא א betrayal, ס'איז נישט נאר א נקמה, ס'איז ס'איז א ס'איז א מין betrayal און א רשעות און א אכזריות און א corruption און א און א אז א society קען ווערן אזעלכע חיות טורפות איז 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 נישט צו באגרייפן. ויבוא אל ביתו, איז ער אהיים געקומען אל ביתו, ויקח את המאכלת ויחזיק בפלגשו, ער האט גענומען זיין פלגש, וינתחהו לעצמיה, לשנים עשר נתחים, האט איר צעשניטן אויף 12 שטיקלעך. לעצמיה מיינט כאילו צו חלקים, meaning צו די, נישט נישט slices, אבער basically limbs, pulled apart אלע limbs ביז ער האט געדארפט מסתם, דו ווילסט אריינגיין אין graphic detail, ער דארף מסתם צוטיילן געוויסע limbs אויף צוויי, right? ווייל ס'נישט דא 12 general דאס, טראכט אריין וויפיל. דא זעקס main. Right, so האסט די קאפ, די גוף, צוויי הענט, צוויי פיס. יעצט די צוויי הענט און צוויי פיס קענסטו technically צוטיילן אויף צוויי, פון דא ביז דא איז איינס, פון דא ביז דא, און ניין, האסטו נאר נאך צוויי, אה, און די פיס, און דעמאלטס די דאס, בקיצור, אויב מען וויל טראכטן פונקטליך וויאזוי האט ער עס געטון, איז יא, איז only that far, ס'איז, יא, definitely gory, וישלחהו בכל גבול ישראל, און עס געשיקט בכל גבול ישראל, והיה כל הרואה, ווען מענטשן האבן דאס געזען, ואמר, לא נראתה, ס'איז קיינמאל נישט געווען ולא נראתה, מיינט ס'איז נישט געווען און מ'האט נישט געזען, כזאת לא מיום עלות בני ישראל ממצרים עד היום הזה. ס'איז געקומען מיט א message וואס דא גייט. יא, שימו לכם עליה, יצאו ודברו, כלל ישראל האט פארשטאנען, שימו לכם עליה, מסתם, איך וואלט אפילו געזאגט, מ'וואלט געדארפט זאגן שימו לבכם עליה, אה, ברוך שכיוונתי צו תרגום יונתן, תרגום יונתן זאגט שויו לבכון עליה, יא, so. טראכט וואס מ'קען דא טון, איצי, יא מיני, מ'דארף אויפקומען מיט עפעס א עצה ודברי, רעד זיך אדורך. So דאס איז די מעשה. דאס איז די מעשה, און אונז זעמיר ווייט פון געענדיגט דאס. So דאס איז בעצם די די דאס. יעצט אויב דו ווילסט צוריק גיין אביסל צו די מעשה יעצט. זי האט אים אפגעלאזט. קענסט האבן טענות אויף איר פארן אפלאזן? דו ווייסט נישט. קען זיין ער פלעגט איר אנשרייען, קען זיין ער איז געווען verbally, emotionally, physically abusive. איך ווייס, איך בין נישט דארט געווען. איך ווייס נישט אויב מ'קען איר blame ען פארן אים אפלאזן. Right? Fine. איר גיי איך נישט blame ען. די שווער קען מען blame ען. די שווער קען מען blame ען, ווייל ער וויל גיין, לאז אים גיין. לאז א מענטש גיין, לאז אים גיין. און טראכט אריין, יעצט again, האט ער געטון א ריזיגע עוולה? ניין, ער האט נישט געטון קיין וועלטס עוולה. אבער אין א מעשה ווי. וויאזוי קען די מעשה זיין אנדערש אז ער לאזט אים גיין אינדערפרי און. יא, וואלט ער אנגעקומען ביינאכט, וואלט אנגעקומען אהיים, ער געוואלט גיין, ער וואלט גיין פרי, לאז אים גיין פרי, וואס לאזט אים נישט ארויס, ער וויל גיין, לאז אים גיין. יעצט, again, אין hindsight איז אלעס דאס, אוודאי וואלט, אבער אין א מעשה ווי יעדער איז guilty, איז ער אויך guilty. סוף כל סוף, ער האט contributed. ער ער איז נאך איינע פון די contributing factors דא. יעצט די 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 לוי, די לוי, יעצט קען זיין אויב ס'איז שפעט איז טאקע נישט safe ארויסצוגיין. דאס איז די דאס איז די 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 impossible situation. יא לאמיר זאגן דו האסט אויפגעהאלטן איינעם ביז שפעט, און נאכדעם האסטו א שאלה, ס'איז שפעט זאלסטו יא גיין זאלסטו נישט גיין. קען זיין ער וואלט אפילו נישט געדארפט גיין, אבער לאמיר זאגן, נישט דא קיין טענות וועם ער איז געגאנגען, און לאמיר זאגן אונז פארשטיי מיר אים אז ער האט געהאלטן ס'איז נישט safe זיך אפצושטעלן ביי יבוס, okay, so ביז דארט האט ער גע act okay, דארט ווי ער ער האט אים האט אנגע ויחזק פלגשו, דאס איז עפעס וואס איך ווייס נישט צו מ'קען פארגעבן, איז זיכער נישט אז ער האט געשלאפן ביינאכט, פאר דעם קען מען אים זיכער נישט פארגעבן, ער האט נישט קיין רעכט צו שלאפן. אבער די עצם פאקט אז ער האט איר אנגעכאפט און against איר will he dragged her out, דאס איז definitely עפעס וואס מ'קען נישט פארזעהן. די מכניס אורח, הכנסת אורחים איז פאזיטיוו, אבער די פאקט אז ער האט געוואלט אויפגעבן זיין טאכטער און געאפערט יענעמס פילגש, again, I don't know ווער גיבט אים די right of judgment, גערעכט, גערעכט, אבער again, איך בין נישט דא צו צו judge ן, אבער איך זאג ס'דא אסאך ס'דא אסאך pieces און יעדער איינער דא act, meaning חוץ פון די אנשי הגבעה וואס זיי זענען obviously אכזרים און רשעים און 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 די ערגסטע מינע אידן וואס איז אמאל געווען, אבער יעדער איינער אנדערש דא איז somewhat guilty, meaning נישט guilty, guilty איז נישט די ריכטיגע ווארט, זיי contribute ן, יעדער איינער אנדערש contribute, און דאס איז, דאס כנראה איז א חלק פון די פראבלעם, אז יעדער איינער אין זייער וועג האט דא אביסל contributed צו די פראבלעם. יעצט מיכו מיט די פלגש בגבעה איז פשוט עבודה זרה, שפיכות דמים און גילוי עריות. אין אנדערע ווערטער, כלל ישראל האט deteriorated, אין מלך בישראל, זיי האבן deteriorated צו א situation ווי ווי די גאנצע מציאות פון כלל ישראל איז אויס. יא, ס'הייבט זיך אן מיט א גניבה דארט, מיט א מיט א פראבלעם דא, אבער ס'איז rotten אין די core. די פשט איז אז די ג' עבירות חמורות, גילוי עריות, שפיכות דמים, און עבודה זרה, וואס אויף דעם בעצם איז אידישקייט, זענען אזוי central צו אידישקייט, איז, און ס'איז נישט נאר דעם, ס'איז די מידות, right? ס'איז די גניבה, ס'איז די, בפרט די גאנצע סדום culture וואס זיי האבן instituted דא, איז, ס'איז נישט צו דערקענען, right? די אידן אליין זענען אין שאק אז אזא זאך קען געשען, וויאזוי קען אזא זאך געשען? ווי אזוי קען אזא זאך געשען? וואס איז די תירוץ? יעצט. יא, דאס איז נישט גענוג א גוטע תירוץ. so איין. meaning. נביא זאגט אז נישט כל הישר בעיניו יעשה. so again, so די שאלה איז וואס דאס מיינט, right? א מלך וואלט avoided אזעלכע behavior. גערעכט, יעצט. by the way, אפילו אין די ערגסטע צייטן פון מלכים, by the way, דו ווילסט. so לאמיר, לאמיר, דו ווייסט וואס, איך וויל געבן אביסל א counter צו דעם. ווייל ביסט גערעכט. דאס, די lawlessness. פשוט, יא יא, מיין איך, ס'איז פשוט אז דאס איז די נקודה, אבער. ס'איז דא א reason פארוואס נאכאמאל אז נאך יהושע איז קיינער נישט איבער. אה, איין מינוט, so לאמיר דאס אויסשמועסן א מינוט, ווייל again, דאס איז די paradox פון ספר שופטים. מצד אחד ביסטו גערעכט, ס'איז דא problems וואס גייען נישט געשען אויב דו האסט א מלך, נישט נאר בפועל problems ווייל ס'איז דא א police force וואס דו קענסט נישט טון די שטותים, נישט נאר וועגן דעם, אויך ווייל א מלך האלט א געוויסע סדר, בעצם, נישט נאר אז ס'איז דא א ס'איז דא א געוויסע סדר, און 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 ער קען institute ן געוויסע זאכן, און מ'וואלט יא מאכן, ס'וואלט געווען א הקדש שטוב, ס'וואלט געווען א הכנסת אורחים, און ס'איז דא א legal system, מ'קען נישט טון וואס מ'וויל, און people don't stoop so low ווייל ווייל ס'איז דא א געוויסע framework. so לכאורה וואלט culturally די פלאץ נישט געווארן אזוי פארפוילט וועגן. so exactly. so דאס וואס געשעט, מענטשן deteriorate ן, מענטשן turn into beasts ווען ס'איז גארנישט, נישט דא קיין net. דאס הער איך. די alternative איז אבער, למעשה נישט געווען קיין מלך ביי design, נישט בטעות. און מען דארף פארשטיין פאר דו ווערסט אזוי cozy מיט מלכים, אז דא געשטארבן איין פרוי. און די גאנצע סיסטעם פון נישט האבן א מלך איז דא casualties. דו ווייסט וויפיל casualties איז דא פון מלכים אליין? אנדערע מינים. גערעכט! וואס איז א חילוק? ווייל דאס איז fancier, דאס איז, דאס שטייט אין. איין רגע. ס'איז different אויב דו ביסט א פארפוילטע מענטש, אדער. איך וויל וויסן עפעס. אויב דו האסט א מלך. וואס איז נישט just און איז נישט ערליך, און און ער הרג'עט און זיין סיסטעם הרג'עט אסאך innocent מענטשן, יא? net גייען געהארגעט ווערן מער מענטשן אין יענע סיסטעם ווי אין די סיסטעם. נו, איז ווער זאגט וואס איז ערגער? because ס'איז א אנדערע, morally איז אינגאנצן א צווייטע זאך. פארוואס? corruption איז part of human history, אבער אבער אזא level פון פארדארבנקייט. די חילוק אבער איז, די חילוק אבער איז, אז ווען דו האסט א מלך וואס איז corrupt, ס'איז דא גרויסע א גוטע מעשה מיט די מיט די א גוטע מעשה מיט די אלכסנדר רבי פאר א קריג, די עקדת יצחק. עקדת יצחק איז געווען קעגן די אגודה, און מ'האט אים גערופן צו די אגודה, צו די convent, די ערשטע כנסי' גדולה וואו רבי איז געווען, און ער האט נישט געהאלטן דערפון. מ'האט געפרעגט פארוואס גייסטו נישט, האט ער געזאגט, מעשה שהיה, ס'איז געווען א קינד אין א דארף וואס איז נישט געווען דארט קיין מנין, איינמאל א יאר יום כיפור האט מען געמאכט א מנין, און מען האט געברענגט אלע אידן פון די ארומיגע דערפער, מען האט געמאכט א מנין איינמאל א יאר, ווי זאל מען מאכן די מנין, ס'איז דאך נישט דא ווי, נישט דא קיין פלאץ גרויס גענוג, ס'איז געווען איינער וואס האט געהאט א cheese factory, און מען האט געמאכט ביי אים די מנין אין די cheese factory, פיין, מ'גייט דארט און די טאטע זאגט פאר די זון אז מען גייט דא דוכענען און מען דארף גיין אונטער די טלית ווייל מען קוקט קען מען איז דא די שכינה, קוקט אויף די שכינה ווערט מען בלינד, בקיצור דאס פיין, און די קינד קען זיך נישט איינהאלטן, און אינמיטן דוכענען קוקט ער אונטער די טלית, ער קוקט אונטער די טלית זעט ער ווי איינער פון די כהנים איז האט גענומען advantage פון די situation, ער האט גע'גנב'עט קעז, און זאגט ער טאטי קוק די שכינה גנב'עט, איז so די מעשה איז מורא'דיג, ס'ברענגט ארויס די נקודה אויף א מורא'דיגע אופן, און די point איז אז ביסט גערעכט אז corruption איז אנדערש ווי דאס, אבער אויב אויב ס'דא corruption institutionally, אין א געוויסע וועג איז עס ערגער פון א פריוואטע מענטש דאס, ווייל דאס זאגט אז די סיסטעם, פשוט אזוי, דא בשעת די מעשה פילגש בגבעה איז געווען אידן וואס זענען געווען על התורה ועל העבודה און אלץ איז געווען בסדר, אבער אויב די סיסטעם at the core איז corrupt, אויב די סיסטעם איז פראבלעמאטיש, אויב דו האסט א קעניג ווי מנשה וואס institute עבודה זרה, איז דעמאלטס די גאנצע סיסטעם ווערט עבודה זרה. ס'איז נישט אז ס'איז דא איין niche פלאץ אין פילגש בגבעה וואו דאס איז א פראבלעם, א מלך, וועגן טאקע ער קען institute ן די זאך, אויב די מלך איז נישט okay און ער institute א corrupt, ער איז א corrupt role model, און ס'איז דא א swamp, און ס'איז דא בפרט אויב זיין curriculum include עבודה זרה, איז דעמאלטס קען ער פשוט פארפירן גאנץ כלל ישראל. איז יעצט, ס'איז נישט דא קיין גוטע option. די סיבה וואס נישט דא קיין גוטע option איז ווייל homo sapiens זענען פראבלעמאטישע creatures, יא, אונז זעמער פשוט, ס'איז נישט דא קיין easy answer דא, ווייל on the one hand איז איז אי לאו מורא מוראה של מלכות איז איז רייך חיים בלעו, און דאס איז א perfect example וואס געשעט ווען ס'איז נישט דא קיין מוראה של מלכות, און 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 די אמת איז די דזשאב פון א מלך בישראל איז נישט נאר מוראה מלכות בשר ודם, נאר מוראה פון מלכות שמים. זיין דזשאב איז אזוי ווי דוד המלך, שלמה המלך, אסא, יהושפט, חזקיהו, יאשיהו, די אלע גוטע קעניגן וואס זייער דזשאב איז געווען אז עס איז געווען נביאים, עס איז געווען קעניגן, וואס צוזאמען האבן געדארפט impose ן דבר השם אין די יראת שמים to the point אז אזא שטאט זאל זיין, זאל בכלל נישט קענען exist ן, מען זאל פארציילן אזעלכע מעשות וועגן סדום, נישט אזעלכע מעשות וועגן אונזערע מענטשן. טראכט אין די fact אז אונז דארף מען פארציילן אזא מעשה וועגן אונז. ווייל אונז גיימער ארום א גאנצן טאג זאגן אונז זעמיר קינדער פון אברהם יצחק ויעקב. קינדער פון אברהם יצחק ויעקב איז א אנדערע stock, right? We made out a different stock. יא, וואס זאגט דיך אונז זענען קינדער פון, אונז זעמיר מכניסי אורח בטבע, genetically זעמיר אונז מכניסי אורח בטבע. וואס זאגט דיך די מעשה? אז ס'איז נישט אמת. meaning, יא, דו ביסט מכניס אורח בטבע, דו ביסט אויך א בהמה בטבע, און דו ביסט אויך די ערגסטע most, די vicious savage בטבע. יא, בני אברהם יצחק ויעקב, זיי זענען פונקט זענען נאך נענטער, זיי האבן ווייניגער potatoes געגעסן און ארויפגעלייגט אויף די אברהם יצחק ויעקב, דארט איז געווען נאך זיידעס וואס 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 אויב מען גייט דאס לייגן ממש אין די תקופה איז נאך געווען איר אייניקלעך פון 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 נכנסי הארץ דארט, כפשוטו, יא, פנחס בן אלעזר בן אהרן הכהן האט נאך געלעבט ביי די מעשה, איז איז דארט געווען אידן וואס זענען געווען יוצאי מצרים בעצם, ס'איז דאך געווען אידן וואס האבן געזען משה רבינו at this point. און מיט דעם אלעם, איך מיין אז דא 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 סתם עפעס וואס אונז קען מען ארויסנעמען פון אונז אויך, אז אונז זעמער מורא'דיג proud אונז זעמער מורא'דיג צו קען מען טאקע זיין proud, און די אמת איז אז יא, הכנסת אורחים איז עפעס וואס איז אין אונזער DNA אונז זעמער ביישנים גומלי חסדים, יא, אמת, אבער אונז זעמער אויך א מענטש, יעדע מענטש, און נישט קיין חילוק ווי מיוחס און ווי הייליג ער איז, יעדע מענטש איז א savage אינעווענדיג, א animal monster savage, און מען דארף דאס וויסן, יעצט ברוך השם, נאך מלכות האט אויפגעטון געוויסע ענינים, און די תורה האט אונז אונז וואקסן אויף אין א געוויסע environment, און די אברהם יצחק ויעקב אין general איז גובר אויף די אויף די אנדערע element שבו. און נישט נאר ס'איז היינט גובר, ס'האט אייביג גובר געווען. פילגש בגבעה איז געווען א trauma דעמאלטס, right? ס'איז נישט כאילו אז ס'איז געווען א given. ניין, ס'איז געווען א trauma דעמאלטס, ס'איז געווען א trauma פון דעמאלטס לעולם ועד. די מעשה איז נאך, right? ס'איז א, ס'איז א, ס'איז א one out די מעשה, ס'איז א fluke. אבער די fact אז א fluke קען געשען מיינט נישט אז ס'איז dormant. ס'איז דא אזא זאך. כ'מיין מ'דארף ארויסנעמען א געוויסע מסקנא פון דעם. יעצט, again, וואס וואלט געווען אויב ס'וואלט געווען א מלך? קען זיין אזא מעשה וואלט נישט געשען. אנדערע מעשות וואלטן געשען, אזוי ווי אנדערע מעשות זענען געשען. וועגן דעם האבן מיר געלערנט ספר מלכים. אבער, I don't know. פיין. so, דא וואס דער לוי האט אויפגעטון, ער traumatized גאנץ כלל ישראל. ס'איז אנגעקומען אין שבט יששכר איז אנגעקומען א פיס, און אין שבט גד איז אנגעקומען א האנט, און און דארט איז אנגעקומען אין יהודה איז אנגעקומען א קאפ, און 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 די עולם האט און כלל ישראל איז אויפגעשאקלט געווארן, אזוי ווייט אויפגעשאקלט געווארן, אז איך מיין די גרעסטע army אין גאנץ תנך איז איז דא געווען, איך מיין עס איז נישטא קיין גרעסערע army פון דעם, דאס וועט מען זען אדער מארגן אדער די נעקסטע טאג, און ס'איז א rough מעשה, און again, מען האט דא א conversation, ווייל מען דארף בעצם, מען דארף מען דארף רעכענען מיט מיט וואס די message דא איז, אבער אבער at the first level איז דאס די ענין דא, ושלום.